إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الحديث 17. 17-гӀа хьадис. КхидӀа схьадуьйцу вайна сийлахь волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه. Цо дуьйцу, цуьнгара схьадуьйцу вайна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, цо элира аьлла, аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Баккъалла а АллахӀа яздина массо а хӀуманна тӀехь дикалла. Аьлча, АллахӀа массо а хӀуманца дика хила везаш хилар. Иза хӀуъа ялахь, цуьнца массо а агӀор дика, къинхетаме, тӀаккха эсала, кӀеда, тӀаккха къиза воцуш хила везаш ву массо а хӀуманца, тӀаккха чохь са долу доцу а. Цо хӀун гойту аьлча, масала, тӀедаьлла дитт ду я кол ю. Оьшуш доцуш геннаш ма кегде. Оьшуш йоцуш я бурц ма кегъе. Я оьшуш доцуш хьозий ма дайа. Айхьа дуур дацахь. Цул совнаха, масала, элчан кхечанхьа деана хьадис ду, текхарг, пхи хӀума яйла аьлла. Царах цхьаъ текхарг бу. Амма хьадисехь Ӏай бе аьлла делахь а, иза къиза бен мегар дац. Иза мелла а сиха бен беза. Мелла а сиха и Ӏовжабара цуьнан, и лазбара цуьнан мелла а сиха чекхдолуш долу хӀума дуй. Къаьсттина иза адаман муххале догӀуш ду. ХӀунда аьлча: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», боху Дала, ша уггар хаза куьцех, кепанех кхоьллина адам. «ولقد كرمنا بني آدم في البر والبحر», боху Дала кхечанхьа. Ша иштта адам лаьрра, аьлча, айана цуьнан сий деш, массарах ша мел кхоьллина хӀуманах уггар лакхара сий дерг иза адам ду, боху Дала. Латтана тӀехь а, хи тӀехь а. Аьлча, массо а хӀума шен карахь долуш, дуьне лелош дерг мила ву? Адам ду. ТӀаккха цуьнан караделла, цуьнан сий дина, боху Дала ша. ТӀаккха иштта сий дина долу адам, цунна тӀе куьг охьатаӀа йиш йолуш дац. ТӀаккха цуьнан даьхни тӀе куьг охьатаӀа йиш йолуш дац, пурба доцуш. Цунна ле йиш йолуш вац хьо, вай хьалха ма-дийццара. Аьлча, цуьнца кӀеда а, мерза а, дика а хила везаш ву эцу адамаца. Лараме хила везаш. И адам лара дезаш ду ахь, хӀунда аьлча Дала ма боху: «ولقد كرمنا بني آدم». Ша леррира и адамийн тӀаьхье, боху Дала. ТӀаккха Дала и лоруш хилча, Дала цуьнан сий деш хилча, адамо вовшашна юкъахь кхин а чӀогӀа ду лара дезаш. ХӀунда аьлча шен лайш болушехь Дала уьш лоруш бу. «ورزقناهم من الطيبات», боху Дала. Иштта ша дикачух рицкъ а делира цу адамна. Аьлча, Дала лору и адам. Адам Дала ша лоруш хилар бахьана долуш а ду, Дала царна делла хьукмаш, хӀара делаш, хӀара ма делаш. Акхарой санна дац шуна шу, цундела зуда иштта яла елаш. Нагахь санна зуда юьтуш делахь, шу тар ца лахь, иштта йиталаш зуда. Аьлча, цхьа хӀиттийна тайш ду, цхьа диттина дозанаш ду Дала. И хӀун ду аьлча, хьо лоруш, хьо хьекъал долуш кхоьллина адам ду хьуна ша, цундела хьо хьайна луъучу кепара акхаро санна лела йиш йолуш вац хьуна, хьо хьекъал долуш, кхетам болуш ду хьуна. Цундела адамийн хадийна суннатехь доза а ду, аьлча, Ӏаврат. ХӀоккхул стеган Ӏаврат ду хьуна, хӀоккхул зудчун Ӏаврат ду хьуна. ХӀара а гайта йиш йолуш дац хьуна. ХӀоккхул Ӏаврат боьрша стаг гуттар а гайта йиш йолуш дац хьуна. ХӀара а зудчо дӀакъовла дезаш ду хьуна, аьлча, и адам ларар ду иза, цу адамийн сий лардар ду иза. Эцу адамийн уггар лакхара сий муьлхарг ду? Цуьнан шен дегӀ ду. И дегӀ Дала цуьнга дӀакъовла боху. Хьайн сий ларде бохург ду иза. Эцу кепара зуда и кхин а гӀийла хӀума йолу дела, цуьнга кхин а чӀогӀа дӀакъовлало боху Дала. Иза ша дерриге а хӀун ду, эцу ша кхоьллина долу Ӏаламаца дика хилар иза. ХӀоранна цуьнан сийне хьаьжжина. Иштта АллахӀан Ӏалам ду ша дерриге, цундела нагахь санна хьуна оьшуш дацахь, я и диттан га а ма кагдойла, я и чамгӀалг ма кагвойла. ХӀунда аьлча АллахӀа тӀеялийтина цуьнан Ӏалам ду иза. Цу кепара АллахӀан Ӏаламаца хаза а, дика а хила везаш ву. Муса-пайхамар волчун, Ӏалайхиссалам, хилла ву иза Къарун. «إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم», боху Дала. Баккъала и Къарун иза Муса къомах вара боху, Ӏалайхиссалам. И Къаруна чӀогӀа боьха керста хилла ву, иза Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, девешин кӀант хилла ву. Иза Дала хӀаллаквина, цунна дуьхьал ваьлла иза. Иза Муса, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь хьехам беш волуша шен къоманна, шен и чӀогӀа дуьхьало йолуша, куралла йолуш, чӀогӀа вехаш стаг хилла ву иза, инзаре дукха деши долуш, дукха бахам болуш, дукха лайш болуш. Иза шен нах хьега а беш, цхьаллиг царна сагӀа ца луш, иштта къиза хилла ву иза. Нах хьийзош. ТӀаккха цуьнга боху: «وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ في الأرض فسادا إن الله لا يحب المفسدين», боху. Хьайна дика хиларх терра и Дела дика хила хьо. Делан лайшна, Делан Ӏаламна латтана тӀехь бохам ма бе, боху цара цуьнга. ТӀаккха цо боху: «إنما أوتيته على علم عندي». Шена хӀара Дала делла дац, хӀара муххале а ша шен хьекъалца, шен Ӏилманца даьккхина ду хӀара даьхни, аьлла цо. ТӀаккха цигахь Мусас, Ӏалайхиссалам, я АллахӀ, тахана шена латта муьтӀахь де элира боху, Дала латте муьтӀахь хила элира боху. Цигахь Мусас чу оза, чу оза, чу оза аьлла, чу оьзна шен даьхни, ша долу хӀума латтана чу. «فخسفنا», боху Дала, ша и чу уьйзира боху тӀаккха. Эхарт де кхаччалц чу уьйзуш ву боху иза шен бахамца. Муха уьйзуш ву, валлаху аӀлам, коьртаниг а Дала хӀаллаквина иза. ХӀунда аьлча и дика ца хилла дера, АллахӀан Ӏаламца, АллахӀ шена дика хиларх терра. Цундела Дала элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа: «فبما رحمة من الله لنت لهم، ولولا كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». АллахӀа хьох къинхетам бар бахьана долуш хьо кӀеда хилла цаьрца, хьайн асхьабашца, радияллаху Ӏанхум. Амма хьо дог шога хиллехьара, цаьрца дика ца хиллехьара, хьан го дӀабаьлла хир бара хьуна. Аьлчи Дала массо а хӀуманна тӀехь дика яздина. И ду хӀокху хьадисан маьӀна: «إن الله كتب الإحسان على كل شيء». Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀа массо а хӀуманца дика хилар тӀедиллина. Дахарехь. Массо а хӀуманца. Оьшуш хилчий бен цхьаллиг цхьа хӀума дуьсуш доцуш, юьсуш йоцуш. Масала, самукъаненна АллахӀан Ӏалам де мегаш дац. Масала, цхьаболчара хьозий дой. Мегар дац. Цхьаболчара цхьа кхидо оьшуш доцуш долу хӀума леладо Ӏаламах. И мегар дац. Хьайна оьшучулле бен. Хьайна оьшучулле бен АллахӀан Ӏаламах куьг ца Ӏуттахь. Лардо ахь, и Ӏалашдо ахь. Эцу кепара дика хила везаш ву хьо Дала хьайн дола делла долу хӀуманна а. Масала, хьан долахь даьхни далахь, цунна шен хин хи дала дезахь, шен хин яам яла езахь. ТӀаккха уьш цӀано дезахь, лийчо езарг лийчо еза ахь. ТӀаккха яржо яхийта езарг яржо яхийта еза ахь. Масала, говр гуттар а чӀогӀа эсала лело езаш ю, и лаьа ца лаьа араялийта езаш ю, йолаялийта езаш ю, вуьшта яц, лацало иза. Аьлчи хьо жоьпалле ву цунах. Хьайга кхаба ца лаахь, я дӀаяккха иза, я оьрсе йилла, я дӀайохка иза. Амма и чохь а латтош, Дала цу чу диллина ду цунна, бежана, масала, чохь латтадо, кхаа баттахь, биъ баттахь, амма говр иштта латто мегаш яц. Цундела хьо цунна дика хила, чохь хьоьга латта ца ло иза, Ӏуналла дан ца лой, я дӀаяккха иза, я дӀайохка иза. Амма хьоьга жоп доьхур ду цунах, хьо цунна дика хӀунда ца хилира аьлла. Цундела Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله كتب الإحسان على كل شيء». Массо а хӀуманца катаба, Дала тӀедиллина ду цуьнца дика хилар. Къаьсттина адамна Дала тӀедиллина ду вовшийн дика хилар. Цо хӀун гойту ду? Вовшийн зен дан йиш ца хилар. Вовшийн, «وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا», боху Дала. Масала, хьо цхьаъ волчу вахана ву-кх, цо хьоьга дӀагӀо боху. Аьлча йиш яц хьо чу вита. Хьо цхьаъ волчу хьошалла вахана, хьенех цӀахь вуй хьо аьлла, неӀ тоха. Я уьйтӀахь мохь бетташ ву, я кӀетӀахь мохь бетташ ву, хьенех бохуш. Цуьнан йиш ца хила там бу хьо тӀелаца. Хьоьга шадерриге дийца деза аьлла ма дацийца. Шен цхьа хӀукъ ду цуьнан. Цундела Дала боху шен сийлахь долчу Къуръанан чохь, хӀинца вайна-м тамашийна хетар ду, соьга дӀагӀо элира-кх, хьажахь ма гӀиллакх доцуш ву иза, и хӀун дара цо динарг, и хӀун борш доцу хӀума ду, со и волчу кхин цкъа а гӀур вац, аьлла, цо инзаре гӀийбат дохуьйтур ду цигахь. Амма Дала хӀун боху: «وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا». Амма шуьга алахь, хьо вахана волчу цу цӀийнан дас дӀагӀо, шен йиш яц хьо тӀелаца, дӀагӀо боху Дала. «هو أزكى لكم», и шуна дика, гуттар а дика ду шуна. ТӀаьхьа кхин а ма гӀерта, ахь соьга дӀагӀо хӀунда элира? Со хьо волчу кхин вогӀур вац, иштта кхин дӀа. Иза де АллахӀан омра ду, хӀунда аьлча Дала хӀун боху, Далла вайн дика хаьа. Аьлча вовшийн дика хила, гӀо ойла ма е боху цигахь, вовшийн дика хила, гӀо ойла ма е. Аьлча цигахь дика хила, массо а хӀуманна тӀехь Дала тӀедиллина ду дика хилар. Хьо хӀокху меттехь, хьуна хӀокху меттехь дика хуьлу, хьо догахь вукханхьа дика хуьлу. Хьуна дика хуьлу, хьо а дика хуьлу, тӀаккха дӀанисло и шадолу хӀума. Цундела Дала тӀедиллина ду массо а хӀума вовшийн дика хила. Амма таханлерчу дийнахь хӀун ду? Чу а лелха, стаг дӀа а вуьгу, цуьнан хӀума дӀа а хьо, и хьийза а во, цунна тӀе тешалш а до. ТӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан Ӏеса хуьлуш ву и стаг. Шена элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха веза эр ду цо, ша цунах теша эр ду цо, амма цуьнан хьадис доха а до цо. ТӀаккха цуьнан хьадис доха а деш, и дукха везаш ву бохуш долу хӀума, иза тӀаккха харц хуьлу. КӀеда, мерза хила везаш ву. Да, цул совнаха цо баккъал цуьнан бехк балахь, цуьнца кӀеда, мерза хила везаш ву. Цунна кхето дезаш ду. Цунна дӀахаийта дезаш ду. Масала, шегара цхьаъ даьллахьара, хьоьгара иштта-вуьшта даьлла мегар дац аьлла. Амма иза цуьнан сий дойуш, цуьнан сийна тӀе а кхеташ, цуьнца маьттаза мотт буьйцуш, иштта хила мегар дац. «إن الله كتب الإحسان على كل شيء». АллахӀа тӀедиллина массо а хӀуманца дика хилар. Хуьлийла иза чохь са долуш, я чохь са доцуш, башхо яц. Чохь са долуш, я чохь са доцуш, башхо яц, массо а хӀуманца дика хуьлийла. Оьшуш бен, хьашт долуш бен, цхьаллиг цхьа хӀуманах куьг ма Ӏоттийла. АллахӀан Ӏаламах а. Совнах ял дӀаяккха езаш ялахь, дӀаяккхийла ахь, масала, и кол. Амма хьуна новкъа яц иза, Ӏа дита иза. АллахӀа хьалаялийтина, АллахӀан хьаладалийтина Ӏалам ду и кол а, и кхиерг, и га, шен болх беш, хӀаваъ цӀандеш. Иштта кхидӀа шен рицкъ хьа а луш Ӏаламан. Валлаху аӀлам. ТӀаккха масал далош ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху шен сийлахьчу хьадисехь: «فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة». Нагахь санна шу урс хьокхуш ду-кх цхьана хӀуманна. Котам, гӀаз, бад, москал, уьстагӀ, газа, бежин, эмкал, говр. И гуттар а хаза хьакхийла аша цунна урс. И муха хуьлу? Хьан урс чӀогӀа ира хила деза. И урс хьокхуш верг ша урс хьакха хууш, говза а хила веза, ницкъ болуш а хила веза, цуьнца лалалур волуш. Хьоькхуш ма валлийла, сиха хьакхийла цо иза. ХӀунда аьлча и хӀума лаза ца ян. Хьажал вай, масала, Ӏедо акхаро бен яцаре, хьайба бен яцаре. Цкъа делахь иза АллахӀан халкъ ду. АллахӀан халкъаца хьо дика хилахь, АллахӀаца гӀиллакх дерг хуьлу хьо. Амма хьо нагахь санна АллахӀан халкъаца дика ца хилахь, АллахӀаца гӀиллакх доцуш верг хуьлу хьо. Масала, муьлххачун новкъа догӀий, шен долахь йолу цхьана хӀуманна, цхьа терго йолчара дӀаса ма кхисса эр ду, масала, куй хӀокхара догӀу кхоьссина, куй дӀа хӀунда кхуьссу ахь эр ду, масала. АллахӀан лаьа шен Ӏаламаца хаза дика хила. Цундела ма боху иза хӀокху хьадисехь: «إن الله كتب», АллахӀ ма вай иза яздинарг, массо а хӀуманца дика хилалахь аьлла. АллахӀан эцу шен Ӏаламаца и бежин, и уьстагӀ хьуна яа цо кхоьллина ю, «والأنعام خلقها», боху Дала, и хьели, и хьайбанаш кхоьллина ша шуна. Боху Дала, царах шура йолу шуна, тӀаргӀа, цӀока йолу шуна, жижиг долу шуна, боху Дала. Уьш кхоьллина ю Дала вайна. Амма цаьрца дика хила везаш ву. Цаьрца дика хила везаш ву. Цундела боху меттахь: «فإذا قتلتم», нагахь санна шу цхьана хӀуманна урс хьокхуш дуй, юьш дуй шу и хӀума шайн жижиган, «فأحسنوا القتلة», и хӀума гуттар а сиха хаза йойла аша. Аьлча чехка сиха урс хьакха довлийла шу цунна. «وإذا ذبحتم», юьш делахь, хаза йойла аша. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Иштта урс хьокхуш делахь, хаза хьокхийла аша цунна урс. وليحد أحدكم شفرته. Иштта и хьокхуш долу урс, и мелла а ира дойла аша. وليرح ذبيحته. Иштта ша и шена урс хьокхуш йолу и акхаро, и паргӀат йоккхийла аша. Аьлча мелла а сиха цунна урс хьакха довлийла шу. И хьийза ма йойла аша, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Дала дина омра ду. Дала дина омра ду шен Ӏаламаца кӀеда, хаза, мерза хилар. Нагахь санна цо и сиха урс хьакхахь, мела хир бу цунна, хӀунда аьлча иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан муьтӀахь хили, Дала шена тӀедиллинарг цо кхочушде. Амма нагахь санна и цхьа бен башхо йоцуш иштта валахьа, тӀаккха иза элчан хьадисан Ӏеса хили, Дала шена цул хьалха, уггар хьалха тӀедиллина долу и хаза хилар, дика хилар шен Ӏаламаца, цунна иза Ӏеса а хила. ХӀокху хьадисо хӀун гойту хьуна аьлча, тӀаккха адам цӀа далахьа, вовшашкахь дика хила дезаш хилар, вовшийн сий тӀе кхайда, вовшийн даьхни тӀе кхийда йиш ца хилар. Ийман диллина волу стаг, уьш Дала церан сий вовшийн лардан дезаш ду, церан бакъо яц вовшийн тӀе кхийда. Бусалба стаг, иза маьрша ву, цуьнан сий тӀекховда йиш йолуш вац. Хьайн луъучу хине волчу ваха а, хьаван йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха Дала цигахь хедийна дозанаш ду аьлчи, нагахь санна хьоьга дӀагӀо алахь, дӀагӀур ву хьо. Кхайкхахь, вогӀур ву хьо. Цигахь дозанаш ду Дала диттина. Амма вовшийн сий тӀе кхийдар бац уьш. Иштта атталгӀа Дала кхоьллина долу кхидӀа кхаба долу хьайбанаш, цаьрца дика хир ву хьо, хьайн ницкъ ма-ббу. Хьайн долахь долчун я нехан долахь долчун, цул совнаха чохь са доцуш долу Ӏалам а, цаьрца дика хир ву хьо. Эрна оьшуш йоцуш йолу хӀума кеггор яц ахь, хӀаллакйийр яц ахь. Маслахьатанне бен а, дикаллинне бен а. Нагахь санна хьо Дала хӀора хӀуманца дика хилар тӀедиллина ду аьлла, хьо дика хилахьа, АллахӀа эхарт дийнахь ялсаманан дарже хьалаойур волуш хӀума ду иза, ца хилахьа, дакъаза вер волуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча вайна масал гайтира хӀинца вай дийцина долу иза Къарунах лаьцна. «وأحسن كما أحسن الله إليك», аьлча, хьо хуьлийла дика, хьайна АллахӀ дика хиларх терра аьлча, «قال إنما أوتيته على علم عندي». ХӀара ша шен Ӏилманций, шен хьекъалций даьккхина ду аьлла цо. ТӀаккха Дала иза дӀа чу озийна, хӀаллаквина. Цундела хаийла, ша АллахӀан Ӏаламаца дика хилар, иза шена йолий, мелий дуй, ца хилар, иза шена къилахь дуй, жоп доьхур долуш. АллахӀ Дала бусалба а долуш ши бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رواه مسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.